Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин Кэнчээри уһуйаана тэриллибитэ биэһин сыла буолла. Күн бүгүн манна 48 оҕо сылдьар, 18 үлэһит, ол иһигэр 8 иитээччи бар. Коллектив бу үбүлүөйдээх даатаны үгүс ыалдьыт ыҥыран бэлиэтээтэ. Россияҕа тиийэ ситиһиилэммит иитээччи Алик Кириллин аатын кытта Уолбатааҕы Кэнчээри уһуйаан аата быйыл үгүстүк ахтылынна. Алик Алексеевич үбүлүөйдээх уһуйаан кырачааннарын кытта алтыспыта быйыл үһүс сыла. Кружок ыытабын. Биирэ буоллаҕына туох нетрадиционное рисование диэн ол тугунан баар, хайдах баар уруһуйдуохха иһин диэн. Уонна буоллаҕына туох основнойум кумааҕыннан быһыы диэн. Ол иһин була кумааҕыннан быһыыга кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Тэрилтэ үйэ аҥардаах үбүлүөйдээх үөрүүтүн бастакы сэбиэдиссэй Мария Дмитриевнаттан саҕалаан араас сылларга үлэлээн ааспыт үтүмэн киһи үллэһиннэ. Эрдэттэн ахтыы хомуллан, үлэһиттэр ааттара-суоллара чопчуланан, уһуйаан историятын кэпсиир бэртээхэй кинигэни бэчээттэтэн, ыалдьыттарга бэлэх ууннулар. Юбилей чэрчитинэн олус элбэх тэрээһиннэри ыыттыбыт, авторскай семинардары, коллектив концерын, практическай улуус иһинэн эмиэ семинардары ыыттыбыт, олоҥхобут туһунан кинигэ таһааттара сылдьабыт. Ити курдук биһиги оҕо сайдыытын, оҕо айар дьоҕура сайдарын туһугар бэйэбит кылааппытын киллэрэн туран үлэлиибит. Уолба үүнэр кэскилин улаатыннарар ураты суоллаах-иистээх уһуйаан өртөн бэлэмнэммит тэрээһинэ өрө көтөҕүллүү, үөрүү доҕуһуоллаах санаа хоту ааста. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.